Basi bano omwanchwa omurigereri we TV ya AGR lero naikire ase omongino yomo aiga elio atwerere abantu abange mbanyako baba kumnyokirwa kurwase barenge chinsemo chabo chisiko igoro yesegi elia nyatoko bakoba omwaka we chirubere na isano na ibere no mwaka we chirubere na isano na isato naikire nkayo omongino yo akinya kwa gotorra elieta liaye atainka inka boye nka isobo boiborwa nawe gaotebe na mechandoki agenda tagwetera kurwa anyarako baba kumnyokirwa kurwase ensemo arakora ekibarwa elio seli botakana boigo kwerigeria omongina atebinge elieta ngayorwete koru naende ngaikwanyo metona ngaikwarenge Ntia samarieta gongoro kwa Joyce Mora seitogero machoge tatambusira kurukwa ono rende nabona chiete buna baise kibagosoka isiko kanywa mugochibogere yere rongo kurumate ono ya igete segi yarenge eribo bari ko ukorwana bagere nabagusi togaitwa abana bamuyuri ominto bagaitwa bere bamura umugaka ndagateba orosire nenkeyo aigweta atamekurwenka wono rende sauli ali gutama nkarata gutama tabense bosa nkaburia abantu baminto bali barenge na ibasa bakandolera mabira bagaturangeria oro tukagenda injenere ono lika tu atagore tu chinyumba na kirase ngaenda na abana bana orora buna ibasa gutora mauga Wano katora oroto kuna gotora mauga chikura chiga kwa rende togaka chichia 2007 ake gotokire totore mugasoranchi tokonyora renda abantu bagukura muna macheso iga ekabesegi abantu bagaitwa bale gokenywa nemioro katwa tamarenda twagenda paka pati mbaya mugake na baite twakabuturu omutwe wono baada ya wiki cha erire isato tochandikete twebisata twarenge tokonyore serikali yakire etakete gokonya abali moyo abaya turigetie bali twaringe moyo na batwa itabete egatusangiria abandi bagaikirigwa sare koro kuikerenyo abandi bakalentu goja bosongo katetiro bono ekero totaraika katetira bono ntu abandi abutwaite konyor maega katolenjira bono tokona kuriki ngona kurangiria abana pati embe ngonyora bono umusere ngomonyora nse ngomanyira chianga kubatebyo no mugakone agotenga kiura akora umanye kabatebi nanje tukobeke kebandi kyayo mubuko ikango ikakurwega ali musigali agande bitigaike akole ebuse ni aso mubuko akanyore kebando kombori ngakyakoro kunkomotebi njosu kagitindi komotebi ibano mugako nirinde mutuka yuro toko chikuriga liyo mutu okobora lakini rende nabo bakora tumusado iyo kamondo gotera kurunzabu ngamuira so babu etinda nyora abana tukamoenia na serikali iyo nkairana na inde bagande ibono twamweniri nande ira no chikorio mutu wana kerona ikana anda we kambie ntangani ya ikerenyo bagande ibono turi kuirana na yuasa tigatoira nende twekana to chikoria abantu bandi kera toka bana au bale moyo nabo bakotoka bale na muntu undi usitubanyore baso igali akore metienye omwana yo magatoka agachana abantu bandi kerike ali gotora abuna inde ando koenda nande nkoigwa abandi baretirwa bugatetirwa ga busongo abandi abo bate gutokera orindi wona ke ona bairete abanyana abuna batete ngabona orindi atwitira bana baitiri abaigwena nando ira ne bono rento mutuma ja kanyoro morembe ono mutu ina bongeta bakongu na babanseti go bayo mutu oyo timbwa tumorembe igonde nyumba ya banyene ibaruanga kora na bana abuko na gachite basomera twaria twagora kende twari twakane nyumba ye
bono nkuburia serikali yegwanja samawira ekiera nduchere ngo ya baragwo ninja kuirana no kungita barangite nanda abana abuna barabona bakubusa ndi kuna bakonye ira nyasa bankonye ira mari gwanje motoye getali no kebe hakuota ye mugundu tobe ko to kanyire nyasa bono twaberange no mwe una bono corona yabete na bona bete no mondo ko monene sana lakini nkaena no nyasa ubugima tabanya sambwa tere buleki andenda se corona ngo kulende kaya abana bakurura guki kose barawa konyoro bakonka itogoki nyasa bwanjire ngo kibole mwale korora libebe monko nyine kintakane kitonyora stoko beko mutu abana mbarenga mongina mugaka gotegete na baroba mbane ya bana bwate mbane patano bale nyeruka nene konyoya sokirero twali ngenero bono mbane twali batana asire toyo ma asirete asirete acha gusira bono maigere 2014 lakini kurubua yere tali ngena ibasa yona bana bwatsa ina bana bane serikali watete egokonye onyoro buketari kiao na ndete menjire ndenya ko bage ko temano ne nyombo akane mubwata bana ngora gali ole nyomba bono bakajinda kane nandi kya mentire bono gusinyurende iyo gotuguta enda yao ina manyingao buna bono monene na bacha bona mokonya tara chare ndi baru ebi te bono monene nayo kuri chinguru menda chinguru lende nkora kole nerende mokonya na akura kurutara cha mbiri 12 umwaka uri oera mwana bwato monene myaka erenga bwate mumura bono igo mwaka na boro 27 igo mwana mwana umura bwate myaka 27 yo kabere na bora 21 na bande ko chinse mbaro babere ba sasa oyo kabere na bwate kabarwa akora ya bon Zimbabwe adi no kuna kogenda chikonde chiona bono balitara chabagoneria abante bintu tonyoro bukima kurore gorogoro tochekuri nanje nona arule igorende na bwana nje tigangende kinyanya kiri bagochora chingani ngiye chinde chichigotigara ponde kana chibangeire bagotoko banyamogoro baturi umugondo yonka ebagoserete bagoteya ndori gyo mutwarete nya tinkogenda bupira mutu morembe toiyo nanje nabo bakungita buno mugaka ite mutu igeso utoru tu mwaka gwechirubere na isano na ibere tomaitro nayo sole ya timanyiti amagoteya ndori gyo mutu yo era noro magako mugondo ngwatemete gukwana no mugambi bwenseme iyo rongo mugambi bwenseme irongo uyo minto ndwakwante none no alinga kwa matanga bono ekeraro raigo agante birika ndakubeka kirasima tinkomanya botuko abura kolyo tandawiri nayo buguma bagende akandigira lirube ngalenta so mugambi uyo kaiga bono busonga babere bagonkonya rende mugambi kanya bale kuntumira kibesa abana bamenta kuje skuru noyo kaiga naye nabaja karara ngumugondo ye tukarana kuri ubukima kini bono rende gwetera umuntu buna akora magendera ye bono naira akagacha basono umurigeri we TV ya AGR umungno oyo nabachandegete enyomba ngwa kana rent abana nabwate akorageria no mungina akorana emyaka yauyire umungina ne meke myaka rengo bwate korwa erubu moja 90 49 sabana na ibuletu 1947 kor 1947 mwancho matagali mpaka saiga ine myaka 53 yokora na emyaka ya nyarkoba geko yauya ori origeretie TV yaito ya AGR ekware kwanja umongino yo turwa bokonyi boturanyale anyarkoba kagwa kane rent agorere abane ndagera nabo igo abo mugondo ye abagambi banyakoba kurigerio ko bekeskia bado nkeroro kegendera takurigerirwa tigatora konyo moyo bwa bana tokonyo moyo bwa bangina aba narinya sako to systemia umongina no bwate namba no bwate simi namba yawe simi no nyamanyere kuru moto imanyete tabinga barigeri be TV yaito namba yawe simi oli bwate kende na bagura no nesukari nyomba namba yane simi ge 07 20 64
2490 irorera 07 20 64 24 90. Asante sana omurigeri wetibete abagusi AGR nigo togwakera nambia tiga tokonyane kitore moyo nani sara tumentere amatukaito anya kugwatika toro kende giensi nabakurutera omongino igotera ase nambia nyarko bakagosoma elio nayo nyarko ba kogo seseniwa kwa chinga kichinde.